Rosanconi kontinua halo preparasaun intensivu ba atleta sira nu'udar parte ida husi prosesu finál molok ba partisipa kompetisaun nivel internasionál Dragon Open ba dala limak iha Dili, Timor-Leste. Treinadór Rosanconi Timor-Leste, Livano Corte-Real Luca Lemos, informa ba jornalista Timor Post iha fatin treinamentu GMT, tersa-feira, loron 21 fulan Outubru tinan ne'e. Tuir Livano Corte-Real, preparasaun mak hanesan parte importante hodi hetan rezultadu di'ak iha kompetisaun refere. Portantu, totál atleta Rosanconi ne'ebé sei partisipa iha eventu ne'e hamutuk na'in 60, kompostu husi atleta feto no mane, husi kategoria kadet to'o senior, tuir proposta ne'ebé Komisaun Dragon UNTL fó mai. Koni preparadu ona atleta sira. Antes ne'e ami halo selesaun ba ami-nia atleta sira rasik husi Doza, atu prepara ba eventu Dragon Open ne'e. Agora daudaun atleta sira ne'ebé mak liu ona selesaun, agora sira sei prepara sira-nia an didi'ak para atu hasoru eventu Dragon nian iha dia 6, 7 e 8. Atleta full. Ho tuir proposta ne'ebé mak komisaun husi Dragon fó mai, Koni hatún atleta full, full team. Husi kadet to'o senior. Atleta sira tuir kilograma ne'ebé mak komisaun fó mai, no mós tuir idade ne'ebé mak iha. Totál atleta 60 ida karik. 60 tanba inklui ho poomsae. Poomsae. Fighter ho poomsae. Oke. Sin, Rosanconi, este uluk kedas hahú husi treinu, Koni tun para atu tuir rezultadu ne'ebé mak di'ak no foti medalla ne'ebé mak, ho medalla no mós trofi ne'ebé mak komisaun sei prepara. Kompetisaun Dragon Open Internasionál mak eventu regulár ida ne'ebé hanesan oportunidade ba atleta taekwondo Timor-Leste atu kompara abilidade ho atleta sira husi nasaun seluk. No preparasaun ida-ne'e ajuda mós reforsa dixiplina no esperiénsia internasionál ba atleta sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.